baba kwirene chire gokorera abananchi amagenda oise korigereria abananchi abanderete korera igoro y'echipara chimbe chinyagitari nchibwati amariogo ebintu ebinge bisaregete gwae tokoira interest yokoramana libaga tokobeka interest eria na chiria tonyebeka asa amagendero abantu baito banyora amacha amaya abantu baito banyore chipara chingiya abantu baito banyore services delivery ase county to ya Kisii chinsemo aho nje nare koboria barayi bari opposition ngamo mayete mochikoreke business yiga ntagete mokore murete chia chenda cheino moni amatunda ino moni chia bukato cheino so tatia abananchi bari nga chia bukato chine chintobagore nabigo murayi bwense na hebona interest keitemba so tatio tokorera magendero amangana ari okori chibule chinyinge gochia saba nanchi ayega bono tago tokonya egento tobana togokora inchukwane gente kemo gekore baka kere so tatia abananchi baegene bairani spirit gocha sore ngaki egento morai bwensa gokwana ngokora kiregas amangana yokora mana nanda abantu bekanisa nare kobasabaiga mochi gwancha ko abana siasa chipurpit koso akora mana asiti kanisa jenya sa